Noj qab nyob zoo sawv ntxov rau ib tsoom phooj tsoom ywg tsoom hmov tshua tsoom kwv tij neej tsa sawv daws na. Tag kis no ces sawv ntxov no ces kuj pos pos huab li no na, pos pos huab tim tej roob tim no. Ces niam cov txiv cov phooj cov ywg na, ho yuav coj nej tuaj mus pem Tsav Thoj nkawd thiab. Ces nkawd ho yuav npog nkawd qhov niag tsev qab khav thiab no ces ho yuav coj cov niam cov txiv sawv daws ho tuaj mus saib nkawd seb nkawd ho vov li cas lawm na. Niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws ua ke mus na, seb nkawd ho vov tau li cas lawm thiab ho mus saib nkawd thiab na. Nkawd kuj ua tau ntev lawm thiab tab sis mas lub caij no ces muaj muaj kab mob ces tsheb kuj mus tsis dhau, mus tsis tau li thiab ces thiaj li ntev ntev no thiaj li tsis tau vov li na. Tus txiv ntxawm twb yeej muab tau ib qho nyiaj los coj los vov no tab sis mas yuav laib los twb tsis tau mus yuav li thiab ces twb tsis tau vov li, twb yeej ua laib lub ntsia laib cov ntoo ntev no lawm na, tab sis tsis tau muaj tsheb mus li ces yuav tsis tau laib ces nyuam qhuav yuav laib los nag hmo na, laib los nag hmo ces tsis twb muab vov li no lawm na. Twb vov tau li no lawm ces tshav tsis kub lawm. Twb vov laib los, vov tag kis no ha, vov nag hmo na los. Vov laib ces tshav tsis kub lawm. Neej npaj dais puas txaus, nyiaj txaus os? Los kawg no los. 20 daim. Neb tsis yuav 20, 18 los, 19 daim na, kom los tshab plaws tom no na. Ib daim pes tsawg? 30 na. Mus nce siab luaj li yom. Nws kom lawv yuav ho tsis hais kuv thiab, kom yuav 20 daim mas hu los qab mus ces txog pom niag twb los thiab. Yog. Tias hnub puas no niag twb rov qab mus dua. Pais no, hnub puas, ib hnub tom ntej no ces no yam nyiaj thiab txooj pom twb rov qab pais saib niam tais Paj Yeeb ne. Rov qab mus. Paub ces neb xaj tsawg no hmo kuv mam li xaj mas yog xaj 20 daim kiag ces txaus. Kuv twb tsis paub tias nkawd mus lawm. Thaum tham tham no yeej tias 20 daim no ces xav tias cas nws ho tias kom yuav 17 daim no ces kuv tuaj txog pem teb ces kuv tias, koj tsis kom yuav 20 daim na ces neb hu ces twb ho los lawm. Hu ces twb ho los lawm. Thiaj li yuav tsis laib. Koj twb pom ib leeg tod los ne, koj seb koj tau ob lub qhov lawm ne, koj seb ib lub. Dhau. Koj ntsia. Koj ntsia seb lub hau tawm li cas pem los kom tawm kom Rau kiag li saum no na, nej pom saum no ntsia saum no na. Ces Cas daim no ib tawm ib qho ntev ib qho luv. Sib txig tod los txog qhov no, cia li txij no. Cas twb vauv sib sib ncaj tod los cas. Tod nkawd yeej no nim no ntshe ua lawv nkaum zog nkaum zog los lawm. Tod neb ua nkaum zog los. Ces ntshe lawv ua nkaus lawv zog cas thiaj li yog nkaum zog. Sib txig los mus ntshe txog tom no ib ntev zog. No puas puaj ntxiv na? Tsis puaj los? Neb thiaj yuav cov ntawd los puaj os. Ub, no mas yog peb hnab xwb mas yog puas txaus thiab na. Puaj laib tsis tuab no. Cov nas ces tsis yuav coj los pua no thiab. Txog tau ces dav li no thiab. Tus txiv ntxawm kuj muab nyiaj los pua ces kom pua kom dav no los yeej ua tau li no thiab xwb na. Pua no tab sis mas tib tsis zoo ces cia li pua ntxiv thiab na. Ces tus txiv ntxawm kuj hlub kawg kiag, kuj pab pab nyiaj los pua no ces thiaj li pua tab sis mas twb tsis txawj ces twb ho pua tsis laib zoo thiab lauj. No twb tsis tau dav thiab, av los av yeej ho tsis dav thiab na, av yeej nqaij li xwb ces nram no ho yog txhab lawm thiab no thiab, ho yog txhab nplej ho av ces txij nram qab txhab nrad los mus thiab nkawd li no. Txij nram qab txhab ntawd rau tom cov qaib cooj qaib tod rau tod lawm thiab xwb. Av tsawg ces twb tsis tau loj, tau loj. Ces tau kiag tshav tsis kub. Koj ntsia ib qho ntawd txoom los sav, ib qho ntawm qhov sib npuas ntawd txoom los sav. Koj yuav ntsia mas koj muab sab tes plhws tau los kom nws no ces tsam ib yam nkaus los koj mam ntsia li thiab. Koj tsis ntawd ces nws txoom, nws txoom lawm ces nws cov xeem kas xim nws los mus tsis xab mawm lawm ne ces ib ntsis ces nws zij no thiab os. Nws ib qho qhov ntawm sib npuas ntawd txoom lawm, nws txoom lawm ces nws nkaum los, nws txoom ces nws nkaum los. Koj txhob ntsia qaij, tus ntsia thawm qaij, koj ntsia kom ncaj saum tus qaum saud los xwb. Koj ntsia saum tus qaum saud kom ncaj, tus ntsia los kom mus ntseg los ces nws thiaj li, qhov no koj nws ua, nws txoom swb rov qab tod nws txoom li. Rub, koj rub me ntsis daim saum koj los tom ntej zog li. Koj rub tom ntej. Rub rov qab los tom koj xub ntiag. Xiab rau. Keej mus lov dej lawm. Keej mus lov dej los? Laub los, laub los ua tshais los? Hnub no mus dab tsi os? Tej no los? Hnub no yog puas no? Hnub no kuv twb hu xov tooj rau ne. Leej twg yuav na? Leej Pov nkawd no ces kuv tias yuav pes tsawg daim na. 20 daim na. Mam hu xov tooj ces twb los. Es koj saib hnub no kuv twb yeej hu os, kuv yeej hu tias yog neb los tsheb ces los rov qab los tsheb loj ces neb yuav ua 20 daim xam kas xim los na. Ces nkawd nyiag tsis txaus os koj. Twb tias mas kom yuav plaub hnab los cas nkawd yuav tau peb hnab thiab no. Yog 19 daim ces laib kiag. Neb yuav los na, yuav los mam muab nyiaj rau neb na. Kuv xwm rau neb. 20 daim ces ho dhau tom no lawm. Ces 19 daim ces no ces ob daim ntxiv. Kuv tias mus los yog yim daim. Ob daim ntxiv ces txiav. Neb los neb pab yuav los pab thauj los mam muab nyiaj na. Twb yog kuv xwb has. Ua li lawv hais neb tua qaib, neb tua qaib pub txiv txawm noj thiab tua qaib ua tsaug. Neb tsis muaj txiv ntxawm ces neb tsis laib. Tsis muaj dab tsi li lawm. Tsis muaj qho nyiaj li ces tau ntawd ces koj kuv tsis kam siv, kuv muab khaws rawv cia hauv qhov chaw zoo zoo xwb ces thaum twg nkawd yuav ces muab kiag coj mus yuav xwb. Tas tsib xeem, plaub xeem los? Tsib xeem xya caum ces muab kiag ces yuav ntxiv thiab ces tag, yuav ntxiv ces tag nrho. txiav. Yuav los av txhob qawj na, av txhob qawj no thiaj li. Muab av pliab qhov no kom tus tus tus. Mus dab tsi? Nyob los? Puas tau nyob na? Lawv nyob. Hnub no peb mus nrhiav noj no na. Tshuav ib qho no lawm, ua lawm ib tog ces tshuav qhov no thiab. Ces xyov tias yog ua los tsis ua thiab ces cia vov los ntsib tsis muaj nyiaj ua ces lawm tseg qhov no. No mas nkaus tsis tshua pib ib pliag tshua. Mas Hlau, Mas Hlau yog mus dab tsi no Mas Hlau, koj mus noj mis os? Mas Hlau yog mus noj mis thiab lawm yom. Twb lab nab os Mas Hlau. Leeb nab tab sis mas tsis tau leeb tswg. Peb lub tshuaj. Ib tsoom phooj ywg mas peb tso sawv daws thiab cov niam cov txiv thiab, ces cov nej los tau saib cov ua ces tau thiab, thiab los sib ua tsaug ntau rau cov niam cov txiv yog lub sij hawm thiab yog ib ce sib cov niam cov txiv, cov niam txiv nyob thiab, sib ua tsaug ntau rau tus tuaj.